Tus dav rau. Tsis cawm tig no hab ne. Yog tus nyuj yog thiaj swm. Tij pob zeb heev os. Npaum xwb ntag. Ua yuav nplaum li xwb lauj. Rau kom tub tsi ib zaj puas yog ne. Tawm lawm diab me tub. Ua yuav ib tes lauj. Tas deb lawm. Rau los ntses saib heev na, kuv no lawm, kuv no lawm. Ib tes, tus tho ib tes. Tus tho. Tus tod thaub yom, nws ua ntawd nws thaub. Tav kom deb los nej cov kab mab kas na. Nej cov kab mab kas txav kom deb lawm. Txav kom deb los txav, hais kom deb txav. Thib no txhob ua pauj lawm. Raug deb, raug deb. Sawv lawm, sawv lawm, sawv lawm, sawv lawm. Txhob npluag mas pom lub khaib xwb. Ua cas hu tsis. Ua sib dag tsis qab saib xov tooj thawj saum ntuj. Kuv no nrau ntev lawm, nws tus xov tooj faib tas no nqa npe xwm tuaj xaj lawm. Kuv no yog nrau ntev tsawv no yom. Koj saib mas yeej muaj tus loom muaj. Nws ntxiv yam ntawd thiab kuv zov tug kuv paub tias tsis muaj tus yeej thiab tis ua kem xwb. Tsam tus lab no npuab npuab. Tej hnub no mas nyuj nrau xwb xwb. Muaj lub pob zeb ntawd, muaj pob zeb nws ua tsis laib. Nkaus rau pob zeb ntawd xwb. Nej cov thaij koj tuaj sab tim no mas nej txhob nyob hauv plawv mas. Puv pob tw. Nqaij. Siv zog na, peb no plawv thiab toog. Ob tug no ces leej twg kwv, leej twg tus ntawd tawm. Mas ib teg, ib teg ceg. Pais tub rawv. Leej twg kwv leej twg ces mag xwb ces. Rau kiag qhov qab ntsej.